Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi 3 blan 10, tŏ tui hrơi Khua tal 29. Tơlơi klă mơ̆ng tui ơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta mă Luka črăn 12, mă mơ̆ng glông 38 truh pơ 48. Gih krăn bĕ anai, tơdah pô sang thâo krăn mông pô tlĕ dŏp truh, sĭt ñu ƀu brơi kơ gơñu khuel sang ñu ôh. Gih tui anŭn mơ̆n, dŏ prăp bĕ yua kơ Ană Mơnuih rai djơ̆ mông lơ̆m gih ƀu ang rơmang ôh. Anŭn Pêtrô laĭ: Ơ Khua, Ih pơhiăp tơlơi hmâo tŭ anŭn kơ ƀing gơmơi hă, ƀôdah kơ abih bang? Khua laĭ glaĭ: Anŭn hlơi jing pô wai lăng tơpă kơhnâo, pô khua amra dŏ ƀơi pô ding kơna djă kơ ñu, đah mơ̆ pơpha anŏ ƀơ̆ng djơ̆ mông. Mơyŭn mơak kơ ding kơna anŭn, lơ̆m pô khua rai hăng ƀu ñu ngă tui anŭn. Kâo laĭ bĕ kơ gih, ñu pơdŏ anŭn wai lăng abih kông ngăn ñu. Samơ̆ tơdah ƀu pô ding kơna anŭn mĭn amăng lăm: Khua kâo ka hil rai, laih anŭn ñu pơphun taih ding ƀing kơna rơkơi bơnai hăng mơñum ƀơ̆ng măt ruă, pô khua amra rai djơ̆ hrơi ñu ƀu ang rơmang ôh, djơ̆ mông ñu ƀu thâo lơi. Pô khua amra pơđuaĭ ñu, brơi ñu dŏ hrŏm hăng ƀing pô ƀu đaŏ. Ding kơna hlơi thâo laih tơlơi pô sang kiăng, samơ̆ ƀu pơprăp rơmet, ƀôdah ngă tui pô sang kiăng, arăng amra taih ñu lu hloh. Ƀu gah pô ƀu thâo, samơ̆ gah ƀing găl bruă arăng taih, arăng amra taih ƀiă hloh. Pô arăng brơi lu, arăng amra tơña lu, hăng pô arăng jao brơi lu, arăng amra tŭ lu hloh mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai. Bơni kơ Ih, ơ Yêsu Krist. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, gih krăn bĕ, ñu pơhmâo tŭ, ơi Luka ngă gơ̆ng kơ ta. Tơdah pô sang thâo krăn mông pô tlĕ dŏp truh, sĭt ñu ƀu brơi kơ arăng khuel sang ñu ôh. Sĭt ƀing ta dŏ rơngiao mơsĕ mơ̆n. Hrơi hơget truh hrơi tơnŭt, kol kă arăng sĕp ƀing ta. Anŭn ta lăng glaĭ drơi jăn pran jua ta. Ta ƀu ang rơmang ôh, hrơi hơget Khua truh ta ƀu hmâo thâo ôh. Tơma ta kiăng kơ abih bang pran jua ta, pran khăp ta, rĭm kơ hrơi rĭm kơ mông ta iâu laĭ. Iâu laĭ hăng sang anŏ ta, hăng ƀôn lan ta. Sĭt blan 10 anai blan iâu laĭ Mẹ Maria. Ta kiăng gir kơtir iâu laĭ tui răk ñu. Kiăng kơ tiŏ tui, kah kơ ƀing ƀu mơdưh pran ñu amra tiŏ tui, lăng tui. Bruă ta ngă djơ̆ glaĭ. Anŭn Khua laĭ glaĭ. Pêtrô laĭ, tơlơi anŭn pơhiăp hmâo tŭ anŭn kơ ƀing gơmơi hă, ƀôdah kơ abih bang? Lơ̆m pô jing wai lăng tơpă, Khua jao brơi yơh kông ngăn. Kông ngăn hơget? Kông ngăn, kông ngăn ta, kông ngăn ƀơi Ơi Adai, gah ngăt jua. Ƀu djơ̆ kông ngăn gah drơi jăn ôh, gah đeh sa ôh. Kông ngăn kơ ngăn kơ ngăt jua. Tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn Khua brơi kơ ta. Lơ̆m ta ƀu čang rơmang, ta ƀu thâo hrơi hơget Khua rai. Ta ƀơ̆ng huă ră lu, ñăm pai, tŭ kiăng tŭ ai. Lơ̆m Khua truh, lơ̆m anŭn ta ƀu thâo krăn ôh. Ta kiăng kơ hmâo rĭm kơ hrơi rĭm kơ mông, anŭn kah hrơi hơget Khua tŭ mă ta, ta nao mơak tah, ƀu kiăng tơña hơget hơget tah. Lơ̆m ta ƀu thâo kơ hmâo kơ drơi jăn gah pran jua ta, bơngăt jua ta amra tơnap tơnong, amra plơi ƀơi kơtir. Yua anŭn ta rơkâo abih bang ƀing ta, anai ta kiăng kơ rĭm hrơi rĭm kơ mông, lŏn ta nao ta rơkâo iâu laĭ, iâu laĭ hăng Khua, iâu laĭ hăng Mẹ Maria. Anŭn yơh Khua Yang kiăng kơ ta ngă bruă mơ̆ng lŏn tơnah anai. Kiăng kơ ƀôn lan, ƀu kiăng arăng đañ djă ta, arăng lăng ta, ôh, pô dih ngă djơ̆, ta djơ̆ gah drơi jăn, gah bơngăt jua ta tơƀôh. Tơm dŭm bruă ta ngă, arăng lĕ ƀu djơ̆ tơ mơ̆n, tơm ai Khua Yang ñu thâo ta. Bruă ta ngă tơpă hăng ană mơnuih, hăng tơpă hăng Khua Yang. Anŭn Khua Yang kiăng kơ ta. Sĭt biă hrơi anai, ƀing ta gir kơtir tui iâu laĭ, gir iâu laĭ. Kiăng kơ tiŏ tui tlôn Khua. Mơ̆ng ƀrư̆ ƀrư̆ glăm ăč kơnơ̆ng ñu iâu laĭ hĕ, đơ sĕt đôč ƀu kiăng lu. Anŭn kơ rĭm hrơi ta ƀrư̆ ƀrư̆ amra ƀuh bruă jing kơ ta ƀơi gah drơi bơngăt jua ta. Anŭn kâo rơkâo tơ anŭn, kâo ƀing ta. Amen.